שאם תהיה לאדם השתוקקות לעבודת השם יתברך, אבער השתוקקות, נאך יעדע נפילה האסטו השתוקקות, אז אי אפשר שיהיה בגיהנום, ער קען נישט זיין אין גיהנום, דער מענטש וועט נישט קענען זיין אין, ואם יהיה שמה, ערב הוא בדבר האט געזאגט ער איז ערב, דער אבן עזרא זאגט ער איז ערב, ערב הוא בדבר שהתשוקה ההיא תוציא אותו החוצה משם כחץ, ער וועט פליען ווי א חץ דארטן פון גיהנום, ער איז ערב, ער וועט נישט בלייבן, ער וועט פליען ווי א חץ, פארוואס ווייל השתוקקות, יעדער איינער האט השתוקקות, ווער אין די לאנגע ישיבה גדולה, א הבטחה, א ברכה, מצליח זיין, הייבט אן, ער מתפלל, אבער ווי שרייבט דער חידושי הרי"ם א לשון, א מענטש האט א שאיפה והיא נעלם ממנו. פלוצלינג, ער שרייבט עס די וואך וועגן למה נגרע, ער זאגט נעלם, האט אזוי געוואלט, וואס איז געשען? די עולם געדענקט פאר צוויי וואכן צוריק ווי סאטמאר האט געוויינט אהבה רבה? ש ליל שישי פאר צוויי וואכן איז געווען פאר שביעות, אוי מען האט דא געוויינט אינמיטן שמועסן מיט נעם תבינו ורחמו ס'איז געווען טרערן אין די אויגן, ווי האט ער געזאגט יעצט שבירת הלוחות דא. זאגט ער אויב טאמער ביסטו משתוקק איז ווייטער השתוקקות, השתוקקות ווערסט נישט צובראכן, השתוקקות, ערב איבער דבר, אז טאמער וועט ער זיין אין גיהנום פליט ער דארטן כחץ. ער רעדט נישט השתוקקות ווען ס'איז ווייס, ער רעדט השתוקקות ווען ווי דער מדרש זאגט די וואך אמר רב חנינא, א מורא'דיגע מדרש, אמר רב חנינא בהעלותך את הנרות, אמר הקדוש ברוך הוא, אמר רב חנינא אמר הקדוש ברוך הוא, עין שבך, וויפיל פארבן איז דא? פיר פארבן איז דא אין די אויג. אה? פיר פארבן אין די אויג! זאגט דער רבונו של עולם, מיט וועם, וואסערע פארב זעסטו? מיט די ווייסע אויג פארב, ווייסע פארב זעסטו נישט. נאר מיט וואסערע פארב זעסטו? נאר מיט די שווארצע פינטעלע. זאגט דער אייבערשטער וכי קדוש ברוך הוא לאורו צריך, ער דארף דיין בהעלותך את הנרות, ער דארף דיין אור. די שווארצע פינטעלע, ווען דער מענטש ארבעט און ס'איז אים שווער און ער לאזט זיך נישט, דא זאגט דער אייבערשטער בין איך א נצרך כביכול, דא איז צריך, צריך וצריך דא. דא ווען דער מענטש שטארקט זיך, כביכול, דער רבונו של עולם זאגט מאך אפשר, זאגט דער מדרש, דער עולם האט געכאפט דעם משל, דער משל נמשל ווערט דאך פייער, איך דארף דיין וואסער, אוי דארף איך וואסער, מיט וואסער חלק זעסטו נישט, מיט וואס זעסטו, נאר מיט די שווארצע פינטעלע, אזוי זאגט דער אייבערשטער, נישט מיך, מיך זעסטו מיט ווען ס'איז א שווארצע פינטעלע און דו לאזט זיך נישט נאך, ביסט זיך מחזק. זאגט דער מדרש ווייטער למה הדבר דומה למלך שהיה לו אוהב, א מלך האט געהאט א גוטע פריינט, ער האט א מורא'דיגע משל, א מלך האט געהאט א גוטע פריינט ואמר לו דע שאצלך אני סועד, איך גיי היינט אויף דיר צו וועטשערע, נאכטמאל גיי איך ביי דיר עסן, ער איז געגאנגען צוגעגרייט זייער שיינע זאכן, אבער אלץ איז געווען זאגט דער מדרש של הדיוט, מיטה של הדיוט, זאגט דער מדרש, אמאל פלעגט מען עסן אויף די מיטות, יא, עס איז ווי די משנה אין כתובים מברכים, מען האט געגעסן. האט ער צוגעהערט א מיטה של הדיוט, שולחן של הדיוט, מנורה של הדיוט, הדיוט טייטש פון עץ. זאגט דער מדרש ווען דער מלך איז געקומען צו גיין, איז די משרתים פאראויס געגאנגען מיט פנסים של זהב, מנורה של זהב, זענען געגאנגען פאראויס מיט א, ווי זאגט מען, flashlight פון גאלד. האט ער זיך געשעמט גלייך, און האט באהאלטן זיין אלע כלי עץ, ער האט צוגעגרייט שענסטע זאכן וואס איז פון עץ, האט ער עס גלייך באהאלטן. זאגט דער מדרש דא, ער איז אריינגעקומען דער מלך האט ער געפרעגט, איך האב דיר דאך געזאגט איך בין סועד ביי דיר, וואס האסטו נישט צוגעגרייט? וואס איז ווי די כלים האט צוגעגרייט, וואס נישט צוגעגרייט? האט ער אים געזאגט איך האב צוגעגרייט, די לשון אין מדרש, ער זאגט איך האב צוגעגרייט אבער דיינע גבאים זענען דא אריינגעקומען מיט די מיט דאס האב איך זיך געשעמט איך האב עס אלץ באהאלטן. ראיתי, זאגט ער בנס אמר לו אבא ראיתי את כל הכבוד הזה שבא עמך, איך האב געזען מיט וואסערע גאלדענע כלים דו קומסט דא, ונתביישתי והטמנתי כל מה שהתקנתי לך שהיו כלי הדיוטות. אמר לו המלך, זאגט דער מדרש האט דער מלך אים געענטפערט חייך. חייך, שאני פוסל את כל כלי שהבאתי, איך דארף נישט מיינע גאלדענע כלים, בשביל אהבתך איני משתמש אלא בשלך, מיט דיינע האלצערנע כלים. זאגט דער מדרש זאגט, ער האט אים געזאגט דער מלך, איך בין געקומען צו דיר עסן מיט מיינע גאלדענע כלים, איך וואלט געקענט מיינע גאלדענע כלים קען איך עסן אין שטוב, איך בין געקומען צו דיר ווייל איך וויל עסן מיט דיינע האלצערנע כלים, דאס איז מיין תאווה, זאגט דער אייבערשטער, מיר פעלט מלאכים, דו זוכסט אן קיין נסיונות, אלץ מיר פעלט מלאכים, איך האב דיר באשאפן ווייל איך וויל מיט דיינע כלים, מיט דיינע כשרונות, מיט דיינע נסיונות, מיט דיינע בזיונות, מיט דעם ארבעט מען, מיט דיינע כלים, בשביל אהבתך חייך, שאני פוסל כל כלים שהבאתי, איך האב נישט גענוג מלאכים? קומסט מיט, איך קום צו דיר מיט די מנורת זהב עסן ביי דיר מיט מיינע מנורת זהב, דער רבונו של עולם זאגט איך האב דיר באשאפן דא ונתאוה להיות לו דירה בתחתונים, איז עס מיר זאגן איך קאן נישט קיין כוחות צו די נסיונות? מיט דיינע נסיונות, מיט דיינע כלים, מיט דיינע קאפ מישערייען, הא? לאמיר נישט אנהייבן מפרט צו זיין, ארום און ארום. אוודאי און אוודאי רבותי דארף א איד זיך בעטן און וויינען אל תביאני לידי נסיון. ער דארף זיך בעטן און וויינען, זיך גוט אויסוויינען אלטע ווי איינער דיינע שונאים. אבער עס קומט א מענטש אזוי דא, עס איז אים שווער, זאלסטו וויסן אויף דעם ביסטו דא, אויף דעם שווארצן פינטעלע זאגט דער אייבערשטער, נאר מיט די שווארצע פינטעלע, אז נישט דארף איך דיר דא נישט האבן, להוראי צריך. ווי האט געזאגט דער הייליגער רבי שלומקע זוויהלער און אנזאגט אמאל פאר ר' בערלע ראטה, קומט ארויף אויבן א איד אין הימל, קומט ארויף אין הימל א איד, פרעגט מען רבי יענקל וואס האסטו געברענגט? איך האב געברענגט אהבה, יראה, נו, די עובדים ווייסן דאך וואס צו זאגן, ווי אזוי וואס האב איך געברענגט? גרויסע זאכן, זאגט אים רבי שלומקע זוויהלער, מען זאגט דעם אידן, לייג די רעכטע אויער, וועסטו הערן דארטן מיליארדן מיליארדן מלאכים שרייען קדוש קדוש קדוש, לייג די לינקע אויער, מיליארדן מיליארדן מלאכים ברוך כבוד השם, כאילו וואס האסטו געברענגט, דאס האבן מיר דא גענוג, דאס האבן מיר דא גענוג, ס'איז פונקט ווי א טאטע קומט צוריק פון אוסטראליע און דער אינגעלע פרעגט אים, טאטי וואס האסטו מיר געברענגט? זאגט ער, איך האב געברענגט באמבע מיט ביסלי מיט וואפלען, זאגט ער, דאס האב איך דא אונטן אין גראסערי, וואס האסטו מיר געברענגט פון אוסטראליע? האט זאגט רבי שלומקע, אבער טאמער קומט א איד ארויף און זאגט ער האט צובראכן א יצר הרע, איז דאס מיט די אויגן, איז דאס מיט די מויל, איז דאס מיט רבי שמחה, מיט די מינע, ער האט זיך צובראכן א יצר הרע, אוי, דא זאגט ער המצרך מביא כשואבן, ווייל דאס איז נישט טוב, דאס איז נישט טוב, אויף דעם שיקט מען אים גלייך, זעט ער פונקט איינער האט געברענגט פון אוסטראליע עפעס א שיינע טשאטשקעלע, א שיינע זאך אזוי, וואס איז נישטא. חייך שאני פוסל כל כלי שהבאתי ואיני משתמש אלא בכלים שלך, של אבותיך איני משתמש בכלים שלך, דו מיט דיינע כלים אויף דעם האב איך דיר באשאפן, דאס איז בעל עושרת הנייעס מיט דיין חנוכיה. יא.